Oh, but if Nigerians come for you, you go run. Nigerians don come for Moses Bliss and his wife once more, especially Moses Bliss wife, because of this video wey dey play for my screen. So yesterday, na im Moses Bliss post this video. E dey dress up, dey talk to him wife. Wetin sup? E dey call him wife baby. Him wife dey tell am sir. Omo, Nigerian women no find am funny o. Before I talk more, make una hear from Moses Bliss first. Hey, baby, baby. Yes, sir. Baby. Sir. Baby, see your baby. Baby, see your baby. It's so cute. Can their baby ever? Have there ever been a baby that has babied like this? Oh, Sati Kabalada. Stay there, stay there. Come in. Zila go, Zila, yeah. Station line. Baby. Sir. Baby, baby, see your baby. My God. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Jesus. Are ready. It's giving. Ready to do his will. Come on. Right now, I come in the volume of the book as it is written of me. See you guys. Una don watch the video ba? E dey call him wife baby, him wife dey call am sir, sir, sir. Omo, see comment, especially for Instagram. Even for Moses Bliss page, gone, gone, gone for Instagram where he post the video put. Come see comment. People say the wife too local. Which kind thing be that? Na over holiness dey worry you. You too dey do spirit koko. You wan do say na you get respect pass. Which kind nonsense be that? Man dey call you baby. Instead of you to say my love, honey, sweetheart, baby, you return the baby. You dey tell her sir, sir, sir. What is the meaning of sir? Na you be Mary Magdalene. Na you, omo, no be small comment I don read since yesterday wey this video take dey trend o. Wetin I wan tell una be say, all mala with e kettle. Some people say she's just married, she's newly married. How can she be calling him sir, sir, sir? Dem talk say pikin wey e go help him mama, na from small pikin na e take dey start am. Everybody, I dey tell una before, I still dey tell una again. Marriage no get book of say if you read this book, marriage, wetin go make your marriage to good 101. E no dey. Everybody dey enter inside this marriage of a thing. As you know say e take work for you, e dey go well for you, do am. Some people don be friends with their husband sotey dem no, if dem even wake up in the morning, dem no dey remember greet their husband. Some na kiss dem take dey greet. Dem no dey say good morning sir, good morning. No. Na just the way wey e work for you. If Mary Bliss, Moses Bliss wife, na sir e take work for her, make una leave am make she suffer do wetin she want. She's just 25 years old. She's still young. She's still young. Later, later, e fit change. E fit still not change. My own father, since wey e take marry my mama till e kpai, na sir my mama dey talk. If my papa call my mama, na sir. And that's the reason why when we the children dey grow up, sir, till my papa comot for this life, Naomi, sir, any of us wey we call na sir, because na wetin my mama take dey answer am. That one no be say because say na fear or na something. Maybe na so my grandmother, my mommy mother take dey do am. Una no know whether Mary Bliss na Moses Bliss wife, na so im mama take dey answer im papa. Una know say na Christian background e for grow up. Im mama na pastor, as a matter of fact, a pastor and a gospel musician. Papa na pastor. You get? So na the way wey im mama take dey answer im papa, na so she herself take grow up. She's the only girl. Na wetin im mama teach her, na the step she dey follow. If e feel say na sir she like to dey call her husband, how e come take be una business? Although I know say we online in-laws, we like to poke nose, but abeg, make una leave the girl alone, because as I see the girl, be like say she don get belle. We are expecting junior Moses Bliss. We don't want stress. Na our wife now, she's our property now. We don marry her comot for Ghana. She's no longer a Ghanaian. Yes, she's still a Ghanaian, small small sha, 20%, but 80% she's not in Nigeria. Please, people should not stress Mary. We are expecting junior Moses Bliss very soon. Leave her, let her be. All mala with e kettle. Some people dey call their husband baby. That one no mean say na e go make your marriage work. What you should be pursuing as a new couple is how to make your marriage work. Simple. Some people marry na friends dem be. Yes, marriage is not supposed to be a slave, because some people are saying, is it a slave and a master relationship? No, that's not how it's supposed to be. Lovers, partner, playmates, and everything. But that does not mean that she will not do what works for her. Moses is not complaining. The family members are not complaining. Dem fit dey call each other baby, baby for bed. Where dem want, know say na pastors dey like pass. But for now, maybe just sign of respect, because she knew that Moses was going to be posting the video. Na make am use that word. Make una let the small girl be. Everybody